pesan saya Bapak Ibu, mugi-mugi sehat sedoyo. Ya yang penting dijogo awake dhewe ngono wae ya. Juliatmono yang hadir dalam sebuah pesta pernikahan di Kecamatan Kebakramat, Kabupaten Karanganyar, kala itu dimintai memberikan wejangan kepada mempelai pengantin dan tamu undangan yang datang. Insyaallah karena Omikron iki mung kaya pilek-pilek biasa, ora usah wedi-wedi. Wis ora usah ngopo-ngopo, kok nenek sing pilek nang omah malah rasa diperiksa sih. Saat dikonfirmasi, Juliatmono menjelaskan setiap akhir pekan ada undangan dari masyarakat yang datang kepadanya. Dalam kesempatan itu, dia coba menyemangati warga dengan gaya bahaya yang disesuaikan. Kendati demikian, Juliatmono menyatakan, dalam setiap kesempatan tetap meminta warganya agar menerapkan protokol kesehatan. Tidak perlu takut dan wedi, ditakut-takuti siapapun. Insyaallah aman. Sekolah ya mlebu sik ndelalah enek sing sekolah. Disinggung adanya potensi masyarakat abai karena perkataan viralnya itu, Juliatmono mengatakan hal tersebut tidak perlu dikhawatirkan. Perkataan Bupati Karanganyar Juliatmono dalam video yang meminta warganya untuk menganggap virus COVID-19 varian Omikron sudah tidak ada, viral di media sosial. Video yang diunggah akun YouTube Dian Pictures itu direkam pada Minggu, tanggal 13 Februari tahun 2022. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.